Wel, nath y Babyloniad ddarganfod y mob cylch bod cylchder cylch dair gwaith, neu dim bach yn fwy na dair gwaith yn fwy na radiws. A mae hwnna'n wir am unrhyw gylch, pa bynnag yw maint y cylch. So, yn un mawr neu yn un bach, mae'r cylchder bron dim bach yn fwy na dair gwaith yn fwy na radiws. Chi'n llwch chi gweithio mas pi, bydd ganodd o lefydd decimal. Achos mae'n rhif beth ni'n galw yn irrational, sef i chi ffili dod i fe fel ffracsiwn. Ac wedyn, sneb wedi gweithio pi mas i'r pen draw, achos mae'n amosib i wneud e. A dwi'n cofio yn y brifysgol, darlithydd yn gweithio i bod mewn cynadledd rhyngwladol a bod rhyw ddyn myna wedi gweithio pi i bwyty 600 lle decimal. A mae rhyw Ffrancwr yn codi lan, disgwyl ar y bwrdd di a gweld yr holl rifau yna, a mynd i ganol y rifau, a tynnu mas y rif 6, dod i gylch o gwmpas a gweud, je conteste cet nombre. So yn cytuno ar rif yna, a pawb yn ei gynulleidfa yn chwerthin. Achos beth oedd y pwynt o fynd i gynnodd o lefydd decimal i weithio'r peth mas? Un o'r ffyrdd o weithio pi mas yw i ddefnyddio'r Fibonacci sequence, sy'n sequence ar wahân i nifer o'r eraill yn y byd mathemateg. Wrth gwrs, mae'r Da Vinci Code yn llawn o'r Fibonacci sequence, achos mae'n neud a beth ni'n galw y perfect square ac yn y blaen. So, os ddyllinwch i'r Da Vinci Code, fe wylwch i'r Fibonacci sequence a twch chi weithio mas pi wrth i ddefnyddio fe. Ro'n i'n aroli yn gogledd o'r Llywyn Lloegr ar un adeg yn y mywyd, ac oedd y plant ddim allu uchel iawn. A os oedd unrhyw gwestiwn yn ymgylch a cylchoedd, a oedd y plentyn yn ysgrifennu pi lawr ar y papur, o'n i'n rhoi marc iddyn nhw. Ta beth oedd y cwestiwn, dim ond bod nhw'n gwybod bod pi rhywbeth i wneud â cylch, o'n i'n rhoi marc iddyn nhw.